Ini adalah anak Zafran kelas 1 SD berusaha mengetik dengan sangat cepat. Jarinya sudah dipaskan di keyboard ya dengan 10 jari. Coba kita lihat apa yang dia ketik. Ya, sekarang mulai. Ketiknya cepet banget. Aduh, enggak. Woi, ketiknya cepet banget. Woi, komplit. Jadi si adik memang luar biasa. Anak kelas 1 SD sudah bisa mengetik super cepat. Wah, keren. Come here, Mr. Watson. I wanna see you. Inilah momen bersejarah ketika Alexander Graham Bell pertama kali menggunakan teknologi telepon yang hingga kini masih dipakai. Dengan teknologi ini, orang-orang mampu berkomunikasi meski jaraknya berjauhan. Seiring berjalannya waktu, desain telepon berkembang dan semakin canggih. Rotary dial. Siapa sangka, telepon dengan desain seperti ini sudah ada sejak tahun 1891. Diciptakan oleh Almond Brown Stoger. Telepon ini mulai dikomersilkan tahun 1892 di LaPorte, Indiana. Ada lagi telepon dengan desain klasik seperti ini. Namanya skeletal telephone. Diciptakan L.M. Ericsson tahun 1892. Telepon ini digunakan pemerintah Victoria tahun 1900. Telepon ini diproduksi dari tahun 1892 hingga akhir 1910-an. Telepon yang satu ini sangat populer di tahun 1890 hingga 1930-an. Candlestick telephone. Telepon ini dilengkapi dengan fitur mouthpiece sebagai transmitter dan juga earphone yang dipegang oleh pembicara saat menggunakan telepon ini. Candlestick telephone diproduksi oleh beberapa perusahaan seperti Western Electric, Automatic Electric, Kellogg Switchboard and Supply Company, and Stormberg Carson. Tahun 1889, William Gray menciptakan telepon umum koin. Cara menggunakannya mudah. Penelpon memasukkan koin ke dalam slot yang ada saat diperintahkan operator. Tidak ada tuas yang harus ditarik ataupun tombol yang harus ditekan. Semuanya dilakukan oleh operator yang kemudian menghubungkan kita dengan orang yang ingin kita telepon. Jika teleponnya sibuk atau tidak diangkat, koin tersebut akan dikembalikan. Tidak hanya satu slot, tersedia juga telepon umum dengan 3 slot. Telepon umum ini mulai populer tahun 1900-an. Teknologi semakin canggih, telepon bisa dibawa kemana-mana. Tahun 1973, telepon genggam Motorola ciptaan Dr. Martin Cooper dipasarkan. Berat telepon ini mencapai 1 kg dan panjang 22 cm. Bisa digunakan menelpon selama 35 menit dan pengisian baterai selama 10 jam. Kini, telepon genggam tidak hanya digunakan untuk berbicara, tapi dapat mengakses internet. Sebut saja Android. Salah satu sistem operasi telepon pintar ini diciptakan oleh Andy Rubin, Chris White, Nick Search, dan Rich Miner pada Oktober tahun 2002 bekerjasama dengan Google. November tahun 2007, versi pertama Android, beta, dirilis.